Zudún zulúm añára koumoré koume gorér, údun zulúm Bormár córkare uddá nógoré. Assalamu alaikum warahmatullah. Aziya onoráre ekkán mesej dito mone hoór. Onoráttu zodi fúnibolla issá táke dé óile bídiyo gán eskip nógoríyoré cúru óite céc foijjonto saibá. Zudún Ruháingga koum nizor koumoré koume mari félaiyé, údun manúic Bormár córkare uddá nómare. Toóu onorá dekór, házar házar manúic 2017 sal óite loiyóre zudún manúic doriyar mazé mori giyói, udún manúic Bormár córkare maijjé né? Nómare. Zudún manúic doriyar mazé moijjé, iínor zimmadar honnúa, iínor maroiya hókdar honnúa? Añárár koum, añárár zati, añárár báiyain, añárár cómaic, añárár zimmadar ókkol. Yían kiyólla hoiyé hoódde óile, gura gura masum baiccá ókkol, nizor fémiliye hoói nofaré fangóri, nizor maa bafe hoói nofaré fangóriyoré buçor mazé tulí di féler. Kiyólla tulí deré hoódde óile, ekzon zodi tulí di faijjé hoódde óile, 50,000 thiañ de, ótoba 60,000 thiañ de, ótoba 70,000 thiañ de. Zodi fañszon tulí di faijjé dé óile, 2.5 lak thiañ. 10 zon tulí di faijjé dé óile, 5 lak thiañ. E thiañr acá loiyóre gura gura masum baiccá ókkol doriyar mazé, buçor mazé, gura gura buth ókkolor mazé tulí di féler. Foóñsile foóñsok goi, nofoóñsile nofoóñsok goi. Doriyar mazé kissú mori zargói ótoba kissú foóñser. E thiañr acá loiyóre guñça fémili thiya, ek fémilir mazé háñt zon asé, ek fémilir mazé ancto zon asé, beggín tulí di féler. Kiyólla tulí dedde hoódde óile, siríf thiañr acá loiyóre. Ekzon tulí di faredde óile, 50,000 thiañ, 60,000 thiañ, 70,000 thiañ dedde, siríf iínor acá loiyóre nizor koumoré dóngco gorí féledde. Onorá dekór, ekkán buth zufi giyói dé, beggín fémiliwala manúic, ek fémilir mazé háñt zon asé, ancto zon asé, só zon asé, beggín mori giyói. Iínor zimmadar honnúa? Iínor zimmadar añárár cómaic. Kiyólla bóli hoilé, añárár cómaicottú ziníc iín rukón sa. Hone gorédde ziníc yían investigation goríyoré añáráttu ziníc yían rukíbolla zuddúr fari úddur fottí ekzonottún kucíc gorón sa. Añára zodi kucíc nogorí né hoódde óile, añára ibá uggúa mozlum koum, kessú nosiné, ze zikká rasta dahá de, íkka zaibólla hoiyóre cesta goré. Yíanolla bóli añáráttun rasta dahái doón sa, añáráttun íin loiyóre hotábattára hoón sa, tulón sa. Añára mozlum koum de yíanolla bóli ze zikká fai íkka biser, kessúye duniyaré beser, kessúre koumoré koume beser. Ziníc yían añáráttu keliyar gorón sa. Añára zodi endila goríyoré doijjar mazé zodi gaa báca diyé fangóri zodi báca di táki dé óile, añárár koum muúntun zaiyóre aró luksán óibo, añárár koum muúntun zaiyóre aró bicí doijjar mazé moribó. Yíanolla bóli añára fottí ekzonottún zuddúr fari úddur ceton óiyoré nizor koumoré zanai doón sa, añárár zindigi hoóde yían hoddúr kimoti de yían. Aziya zodi añárár zindigir kimot añára buzítam bóli, fémili só Malaysia zaibólla hoiyóre gura gura hodún tottár buçor mazé uçí nofaittam. Yíanolla bóli nizor koumoré zuddúr fare úddur rukíbolla fottí ekzonottún cesta gorón sa.